Rame gati. Ini yang kuat nih, baju merah yang kuat di jalannya. Andi, anunya tuh anunya, Acang. Ya, Acang. Kita pengen ke itu apa? Orplas itu malah. Hah? Orplas. Di mana? Puncak Orplas itu lah yang di Tembenuh. Kemarin kan tidak sampai sana. Iya kak. Saya pengen Timbanung. Sorean. Tembenuh turun tuh. Masa ada jalurnya? Es krim. Wow. Ini atas lewat. Iya ada atas. Terlalu atas. Terlalu tinggi. Apa itu? Nikuan. Awas kopi mau salto dia. Kalau ngolok tuh jangan gitu. Wah. Kira ulak ya. Jauh sih dari Piling mau ke sini deh. Jauh sekali dari Piling. Tebing yang tinggi itu. Iya makanya. Pantesan dia macet, makanya nggak bisa lewat situ. Lorat. Iya ya, pasti olah deh. Ada pegangan ya. Wah. Dekat rupa pantai. Dekat. Iya, rupanya dekat. Rod, lain kali jangan ajak kita tempat kayak gini. Dia ngolok, dia padahal masternya. Ya, tumben kita kesini. Tumben sih sama kalau tumben. Turun kenapa udah kanan. Fokusnya berubah. Tidak ada kawan jawab dengan gendong aku. Galak baru cara rekaman. Ya besaran dari ini lumayan lah. Tapi naiknya gini kayaknya juga ya. Lebih curang. Lebih curang. Sholat. Ya gitu dah. Kaki kirimu Ren. Kaki kirimu ke posisi kaki kananmu tuh.
Kaki kirimu langsung ke sana. Kaki kananmu geser dikit dulu. Kaki kirimu bisa di batu. Nih kaki geser sekedip jok duluan. Nah, sini Pak. Kaki kiri sini, kaki kiri dulu, kaki kiri naik ke batu dulu. Nah, baru turun. Pokoknya jangan tarik batu tuh lebih baik. Turun. Nah, turun. Nah, kena wah. Nah, sip. Yuk. Ini mah hilang ya, mana dari ini ya? Ya, belum turun ya dua tuh. Dia lama ke foto. Siapa berfoto? Iya. Ulang ya? Iya. Bau. Wah. Kapan bisa dia? Waduh, batu goyang. Wah, itu. Ada kolam di sini. Pasang ini airnya. Ada metu di sini. Ya. Yeay. Ada apa kan? Ombak besar. Bagus nih. Lihat mana kok? Wah, sudah dipakut. Tom deko nih. Mbeh, Pakut. ndek bau. Hah? Ndek boleh lewat. Ndek. What? Itu naik nih.
Ada terjun. Oh iya, kasih tahu belakang. Ini kan air terjun tertinggi di Sekotong. Iya. Ini hebat nih cewek kelihatan apa? Sering naik, kelihatan cara jalannya mantap. Ya, dibantu. Coba deh cara jalannya. Oh sila, ya. Anda seperti orang ahli. Oh ahli, ahli. Kelihatan ahli. Ini serius ahli. Naik. Pat, maju dulu Pat. Jangan kumpul sana, nggak bisa ada, nggak cukup. Ini kita bisa naik nih, lolat nih. Noh, tuh kan. Lolat guys. Itu aneh. Lolat guys. Kayaknya kok bersihkan deh sesuatunya tanah liat tuh lolat. Iya, pakai lolat guys. Aman tuh? Sampai sekarang masih aman. Mudah-mudahan seterusnya. Lolat. Ini mana hutannya mana? Iya. Aduh. Asing. Apa itu? Aduh, aduh. Iya. Akarnya di sini. Aduh, aduh. Jadi yang ngantar mana ini? Ini ke sini dari sini. Ininya sama pagan. Wah, tadi kita lewat sini guys. Tadi kita lewat sini ya. Pakai tali yang besar dulu. Nah itu dah Pak Rudi. Pak Rudi, Pak Rudi. Tapi penyantolnya cuma satu ini aja. Harus kamu cabut duluan deh gerik. Juga dia nggak pakai nyantol. Tinggal lah. Oh. Pakai dulu dah. Tinggal giliran.
Ini jalannya lolat ben licin.